Ya estamos aquí en Chinconcuac, a toda la banda que nos está viendo en vivo. Hoy estamos aquí todo gratis con mi amigo el Karateca en la fiesta de su hijo. Presencia de rumba caliente completamente confirmada. ¡Echa el agua! Dile que se ponga derecho bien. Toda la banda que guste, aquí vamos a estar. Ya sabe la ubicación, ahí está ya la carpa de aquel lado. Está la carreterita donde vamos a estar hoy, por de la rumba caliente. Chinconcuac. Anda nervioso, don terrible. Ya enderécelo. Relax, don. Cuidado, jefa. Aguántense, deje que pasen. Deje que pasen, tranquilo. Dile, güey, nada más. Hoy viene medio apendejado el show. Dele suavecito. Vámonos hoy aquí, Chinconcuac.